Right, so iyi ndi RTX 4060, yeah. Ndiye anthu ambiri amandifunsa kuti aise, ma gaming PC wa mapanga bwanji? Nde lero ndifuna ndikuoneseni kuli ma housing ambirimbiri eti, ma housing ambirimbiri. Ndiye zimene umafunika kuti ukhale nazo ukakhala kuti ukufuna kupanga gaming PC ndi ngati izizi. Choyamba upeza housing, okay? Upeza graphics card, iyi ndi yodulirako. Upezanso pali zambirimbiri, ndikuonesani. Iyi ndi cooler, iyi imanyamula madzi, koma kuliso amphepo. Ufunika CPU, ufunika RAM, ufunika power supply, ufunika chani kodi, motherboard. Motherboard pajaso pafunikanso chani, hard drive, okay? Ndiye tikati tiyambeno one by one, mukufuna computer ya mtundu wanji? Pali i5, pali i7, pali i9. i9 is more powerful koma sili power efficient, ena amati. Ndi i5, CPU yake ndi 11 400 yoyo, 680 you want. i7 11700 iyo 1250 you want. Mmene ndanenera apapa ndikuti ndi motherboard kuwonjezerapo ndi chani, ndi CPU. i9 ndi 11900 imene ikubwera pachani, pa 1380. Ndi kungogula motherboard ndi CPU wafika kale pa 1000, koma osadandaula, zinazo ndi zochipa. Tikabwera ku RAM, RAM 32 GB ndekuti ufunika 400. Ukafuna 16 GB ufunika 175. Ukafuna 8 GB ufunika chani, ufunika 90. Ndekubwera ku mafani, mafani ikakhala ya madzi ufunika 220, ikakhala ya mphepo ufunika 25. Komano mafani ndikuonezeni kaye, mafani utha kuyika ambirimbiri. Ngati big man uyu akufuna ndimuyikire mafani ambirimbiri, nde apa pali 1 2 3 4 5, inazo ili pa fani pa, ina ili power supply. Tikanayika ina apapa, koma that would be overkill, ka housing kake ndika compact pang'ono. Ndiye tikupitirira, tafika pa fani pamene pajapa, tikubwera no kumachani, kuma graphics card. Nkhani ili kuma graphics card chifukwa choti ukafuna kuti kusewera chigame chinake chachikulu, big man, big man ake ndi awawa, 4060. Komano kuli ma graphics card ena ochipa oti utha kuyuza bwinobwino zinthu za kumalawiko, zati ka Photoshop pang'ono, ka Premiere. Kuli ma graphics card ochipa, ndi ambiri ochipa kwambiri, ndi ngati 730 imene ili chabe 320, 710 imene ili 215. Koma awawa ndi ochipira, ndi ena ake opanda mphamvu kwambiri. Ngati ukufuna graphics card yabwinoko ubwere ku 1050 imene ili 850. Then kuli chani, kuli 3060 imene ili at least 2000. Yabwino ndi 4060 imene ili 2380. Paliso yina ya second hand apapa yoti yabwino, koma yoti yabwino, koma kodi ili palipo iyi yabwino ya second hand, koma ili pa 400 400. Ndiye tikupitira pamene pachapa. Ukamaliza pamene papa uwonjezerapo labour. Labour imakhala yochepa kwambiri. Ndiye zonse zija tiziyika muchani, mu housing iyi, ndikukutumizirani. Kutumiza kumachipa kwambiri, pa ndege 5 days kompyuta yafika ku Malawiko. Zimene ungapange ndi kompyuta iyi ndi zoti kompyuta iyi imayaka within 12 seconds. Kompyuta iyi imapanga edit video ndikupanga render within 5 minutes, or itakhala movie yayikulu chamtundu wanji. Nkhani yake ndi imene yoyo. Nde mutaphatikiza, let's take for example kuti ufuna upange kompyuta ya ball, eh? Ndekuti ubwera ndi 1200 apopo, utengapo RAM kuwonjezera ka 400, eh? So that means it's 1200. 600 some 1800, something like that. Ndetingonena kuti 2000 apopo onjezere ka fan. I think kufika pa 2000, nanga siwika timafani tingapo, kufika pa 2004, kufika pa 2100 pamene pachapo. Ndikuzabwera ku GPU kuzatenga ka 2380, ndekuti wafika at least pa 4000. Pa 4000 kuonjezerapo akaka, ndekuti uli pa housing pali yambirimbiri, pali yaing'ono, yaikulu, yabwino, ya digital. Ndi housing kungotenga ya 100 is okay. Then hard drive kuyika muchani ya 1 terabyte 360, ndekuti uli bo. Ndekuti utakhala ndi 5000 yuan uli ndi computer yabwino kopsa. Utakhala kuti uli ndi 2000 yuan, oh, ndikuoneseni. So apapa mitengo iyi ndiyoti zonse zapangidwa kale, koma mwangosala kuti mulibe chani, mulibe graphics card. So for example, iyi akuyikiramo 30, iyi ndi chani, i7, akuyikiramo chani mmene mujamu muli 32 GB RAM, muli 1 terabyte, ikubwera pa chani, pa 2600. 2600 iyi utawonjezera screen, kuti ma screen tabwino ena ndi akulu kwambiri. This screen is almost 1 meter, koma kuli tina lake ta compact tochipa kwambiri. Ma screen ndi 500, 400, 300, 200. Iyi ndi 22 inch, 24 inch, 24 inch, 27 inch. Okay, iyi i5 2.2 opanda graphics card. Iyi ndi chani, i7 1.8 opanda graphics card. Iyi ndi chani, i5 1.250 opanda graphics card. Ndiri kungogula izizi ndikuziyika mu graphics card pawekha, ndikuti iwe uli chani, uli kawawa. Ndi finished product iji ndi iti? Alright, finished product iji ndi iyi. Uku glass, uku glass, kumbuyoku chifukwa choti kuli makebo kuli kose. Then pamwamba apa you can control LED power, komanso pali ma polowesa ma earphones. Kumbuyoku kuli ma port angapo ndithu, komanso with room for improvement. Nangasi nkati muli for example, graphics card ija ili ndi apa osayizidwa, apa osayizidwa, apa osayizidwa. Imayuza DP cable kupita ku screen. Ukakhala kuti WiFi ulibe, you will put ethernet or ka WiFi dongle apapa, ndikuti uli popo. Then that's it. Apapo mkatima mulikale ako kaledi ako ndi ma space amasiku ano, koma big money awo atawonjezeramo chani, space yapadera, kuyikamonso space yapadera. The possibility is endless. Pali apopo utha kuwonjezeranso zina ndi zina, eh. It depends on what you want. Mkati mundiyikire WiFi, mundiyikire Bluetooth, mundiyikire chani, zonsezi zili mkati momwe. Ndiye nkhani yake ndi imeneyo kwa anthu amene akufuna chani, akufuna ma graphics card, ma computer opangira chani, opangira edit ma video, anthu ma engineer amene mumapanga zima software zambirimbiri zazikulu, eh, kunoko nde ndikuchimake ndi zimene ine ndimapanga. Ndikakhala kuti ndafafa, ndiye ndilankhule, koma mitengo yake ndi imeneyoyo. Inuyo mukonzekere at least, ngati ukufuna, let's say 3000 minimum, ikhale 3000 ndikufika 4000 RMB, ndekuti uli boy iweyo. Then ndi token. Cheers.